Parlamentario Gunn di su banda tambe ta konta kon el a mira e resultado di elekshon i tambe ta kompartí ku nos unda e ta bai sigui ehersé su profeshon. Resultado tabata hopi demotivante pa indica practicamente mane cu Marisol a cabi bisa nos di parti di oposicion nos a sa di hiba un oposicion fuerte, nos a sa di controla, nos a sa di cuestiona locual cu mester a ser cuestiona y practicamente bo ta mira cu e resultado no ta locual cu nos a spera. Señora a spera e resultado personal e individual? Claro, esei tabata hopi demotivante practicamente, pasobra mi ta kere desde un inicio mi a indica practicamente ki tipo di politica mi kier hiba, e caminda cu ta eleva e nivel den Parlamento cu practicamente desde un inicio mi a bin ta cuestiona pa falta di respet pa tur esnan cu tabata sigui e debatenan cu tabata tuma lugar den Parlamento, mi a keda semper riba un nivel profesional y mi a spera cu esei pueblo tabata desea, pero. E resultado indica algo diferente. Unda nos lo mira señora Gunn awor? Bon, ami practicamente tin mi profesion, mi ta traha pa scoa, dus awor aki mi ta bay tuma contacto bek cu mi dunador di trabou, anto e ora ey mi ta bay desplega mi vocacion cu practicamente aki na Aruba nos ta conoce como profesion. Pero. Tin futuro den politica pa señora Gunn? Bo sa, Marco, pa pa ta hopi sincero cu bo, ta un momento awor aki pa mi bay reflexiona, anto e ta hopi prematuro pa mi bisa bo si tin futuro pa cu esaki, pero practicamente awor aki mi mester un tempo pa mi mes, pa mi auto-reflexiona y pa mi wak tambe for di un bigger picture tambe kico pais Aruba kier di su politiconan, kico nan ta spera di nan politiconan, pasobra Mi a sali for di e punto di bista ku nan ta expect un politico ku ta sincero, honesto y ku ta trece cosnan dilanti mane debe ser, sin sconde nada, pero practicamente pueblo ta desea of locual cu resultado indica nan tin otro expectativa pa cu esaki. Ta hiba sigur experiencia for di Parlamento pa asina aki engrandece su persona mas. Claro, sin mas, Marco. Mi, mi no por descarta esey. Esey ta den tres aña y mei mi a, mi a siña hopi. Bo ta siña hopi, bo ta profundisá, bo ta bo ta legislador, dus bo ta bai den aspekto konseptonan di lei i bo ta mira un panorama na un otro forma ku por ehèmpel un siudadano efo kisas por spekulá kon kos ta kana riba nivel parlamentario òf asta riba nivel di gobernashon. E politikonan saliente aktualmente tin ku bai evaluá kiko nan ta bai hasi ku nan karera politiko òf nan ta preferá di keda den nan ámbito profesional cu nan tabata eherce caba. Esaki ta diestres di e parlamentarionan cu no lo ta mirando Parlamento bek den e constelacion number 12 cu dia ocho di januari lo huramenta aki den e edificio di Parlamento riba LG. Smith Boulevard. Ami ta Marco Espinosa hunto cu Diego Lugo pa binticuatro ora dot com. Nos ta e prome den noticia.